Saya lagi upload dulu ya. Gua pengen nanya nih sama lu nih. Nanya mulu lu. Ngomong-ngomong, bentar ya. Emang kalau orang sunat duitnya banyak? Banyak. Kemarin gua sunat, gua dapet dari encing gua 2 juta. Gua dapet dari engkong gua 3 juta. Gua dapet dari iwa gua 4 juta. Terus lu beliin apaan? Kapal. Kapal? Pesawat? Kapal. Iya, kapal yang di atas. Kapal. Iya, kapal yang di atas. Lu liat tangan gua nih. Punyuk dah. Mat, ini mah namanya kapalan, bukan kapalan. Emang beda? Beda lah. Kalau kapal yang ada di atas, kalau kapalan tangan lu gudik. Lah, gua mau nanya sama lu nih. Oh, nanya apa? Ngapa sih? Lu mau bayar utang? Ngomong-ngomong, lu belum sunat ya? Belum, Mat. Ya, udah gede belum sunat. Gue takut. Ya, udah gede. Belum sunat. Gua bilang sama gua lu. Gua bilang sama gua lu. Ya, penonton. Gua berdosa nih sama temen sama sahabat gua. Si Dulo. Dulo. Sap. Maafin my friend. Gua ada dulunya. Aduh. Mana tuh bocah tuh? Lah iya ya kok. Lu mending cari aja kok. Ya kan yang cari. Ma, dulu pulang. Lu pulang apa nangis? Kenapa? Dijahatin? Si Mamat. Kenapa si Mamat? Dijahatin? Iya. Heh, Mamat, anak gua diapain sama lu nih? Sampai nangis begini. Kok, lu ngapain manggil-manggil ke sana? Emang Mamatnya dari sana kok? Lah kagak tahu. Lah, kok. Sekarang mau diapain? Itu siapa mah di belakang? Cakep amat. Oh, ini teman-teman emak. Cakep pak, udah punya pacar belum? Ya belum. Sunat aja belum lu. Udah minta pacar aja lu. Apa? Ma, dulu sunatin ma. Ya udah. merhatiin si Dula nih. Amiko rumah Porono ini? Iya. Yang mau disunatin mana? Nih. Anak saya. Mana orangnya sini? Waduh. Ayo, berani kamu, kata berani. Dula. Apa? Lo kalau mau sunat, mau disunatin bengkong apa dokter? Dokter. Aku dokter emang apa? Bisa dibentuk. Apa gunanya tukang bengkong? Emang dibentuk apa sih? Kok nggak kalau begitu? Ini si dulu kalau udah emang mau berani sunat, saya sunatin ya. Ya udah sunat aja. Pasang. Ya, nyanyinya Babe, Abang Pak, terima kasih atas namanya. Terima kasih dengan judul Si Dulu Pengen Sunat. Terima kasih. Ikan muara beli salah, tolong baguin. Saya minta maaf sama penonton dan saudara-saudara kalau kalah ada salah kata mohon dimaafin. Bila taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.